Тиде айдемын лӱмжым изижат-кугужат, самырыкшат, шоҥгыжат сайын палат. Поэт-новатор Валентин Колумб марий поэзийыште кугу кышам коден. Тудын лӱмгеч идалыкшылан Рӱдолаштына кӱлынак ямдылалтыныт. Шанче практик конференцийым эртареныт, поэтын илыме пӧртыштыжӧ мемориал оҥам почыныт. Колумблан пӧлеклалтше пайрем нерген мемнан корреспондентна кумданрак каласкала. Литература мӓмнӓн калыкнам лӹмлештӓрӓш шукы калык лошты молода годымок махань надырым ӹштӓш лиэш. И вот техень ти чатку тӱмӹ пачмы гачын анжалаш лиэш вот техень самӹрӹк айдемӹм. Чынжымак, тиде марий рвезе кажне еҥын чоныштыжо тугаяк самырык, поро шинчаончалтышан, весела кумылан кодын. Поэзийыште Валентин Колумбым марий генийлан шотлат, тудын усталыкшым тулгайык дене таҥастарат. Марий сылнымутым тудо ятырлан пойдарен, шке пашажым эшеат шуя ыле. Но 19 ияш рвезе ош тӱня дене чеверласен. Шкеж деч вара тыгай чапым кодышо мут мастарлан илыме пӧртыштыжӧ 17 июньышто чап оҥам почыч. Красноармейский уремысе 74-мше номеран пӧртыштӧ Валентин Колумб пытартыш 9 ийым илен. Чап оҥам почмашке поэт, писатель, туныктышо, шанчыеҥ, пырля пашам ыштыше йолташыже, икманаш, талантан поэтын усталыкшым пагалыше-влак толыныт ыле. Тений Колумбын идалыкыштыже Марий Эл, Тора кундем, Америка, Эстоний гыч да пошкудо Коми, Чуваший республикыла гыч уна-влакым вашлийын. Мый кызыт Тарту оласе университетыште шинчымашым погем. 12 ий ончыч марий литератур дене лишкырак палыме лияш кумылем лекте. Поснак Валентин Колумбын творчествыжым лудым. Эртыше ийын тудын «Чеверласыме мут» поэмыжым англичан йылмыш кусаренам. Кызыт почеламут-влак дене пашам ыштем. Пеш оҥай поэт лийын. Возымыжым йӧратен лудам. Колумблан пӧлеклалтше пайрем кумдан эртен. Тудын лӱмеш тӱҥалтышым пыштыше-влакын пашашт у тукымлан шанче практик конференцийым погеныт. Тушто Валентин Колумбын творчествыжым тӱрлӧ могырым акленыт. Тудын йылме ойыртемже, критик да сылнымут мастар семын пашам ыштымыже нергенат кутыреныт. Вет Валентин Колумб марий сылнымутыш ода, баллада, басне жанр-влакым икымше пуртен. Тений лӱмгеч идалыкыште поэт-новаторын произведенийже-влакым посна книга дене савыктен лукмо. Мутлан, «Тольым ош тӱняшке да илаш ом вашке» сборник, «Ойырен чумырымо Валентин Колумб книга-влак серий», тыгак Юрий Галютинын куд томан «Марий Колумбиадыже» ош тӱням ужо. Ме чыла Колумбын армийыштыже улына, чыла поэзий, кӧ поэзийышке колымшо курымышто 15-мше ийлаште толын, то чыла Колумб йыр погынен. Ме шотлен луктына 130 еҥ Колумб Валентин Христович Колумб йыр пӧрдын. Арсак тыгак ойлыш, Марий Колумбиаде дечын ит ойырло мане. Тиде лӱм манеш эн чот келшен толеш, Колумб лудмаш уло, тиде Колумб лудмаш огыл умбакыже манеш лиеш, тиде Марий Колумбиаде, марий калыкын пайремже лиеш манеш, пелеш пайрем семын. Вот тышечын шочын тудо лӱм. Кундемыштына возгалышат шукын улыт, марий йылмызымат ятырак туныктен луктыт. Но йодыш лектеш: молан сылнымут дене кылдалтше пайремыш калык шагал погына? Тидын нерген шоналташ уто огыл. Туге гынат Валентин Колумбын усталыкше тачысе кечын марий сылнымутышто шке вержым муын да кӱлеш кӱкшытым налын. Тудым чылан пагалат да палат. А тыглай марий айдеме турий чоҥештыме кӱкшытышкӧ шуын гын, тидыже куаным гына огыл, а кугешнымашым луктеш.